Hello guys! Good afternoon! Hello. Ang baby ko nag-eat. Hi, hi! Hi. Hi! Say hi kay ate. Hello. Hello guys! Sabi mo hello guys! Yes. Hi! Hello! Good afternoon! Yung vlogger na. Hello! Ayan guys, ang family ko. Hi! Bawal. Hi guys! Huwag na maglande, huwag na kayo maglande. Adam, kinukuha. Good afternoon! Katatapos ko lang maglinis ng kuko guys. Hi! Yung baby ko guys, oh! Hi, say hi! Hi. Hi! Hi. Hi ate, hi! Hi! Pag mo. Hi.